La Semana Santa Val. Vamos a llevar troncos para hacer una fogata. Sí. Acompáñenos. Acompáñenos. Vamos a ver. Directo a la fogata. ¡Dale allí! No, esto todavía está mi alcohol. No, así no se descarga. Voy a enseñar cómo. Amigos, ¿quieren ver el paisaje? Véanlo. ¡Wow! ¿Verdad? ¡Es esto! Navidad llegó. Primero hay que hacer una estructura como forma de pirámide. Es muy importante porque es corteza de árboles y ayuda a que las fogatas se enciendan más rápido. Vamos a ponerlo. Alex, porque hay muchos huecos en la fogata. Es para que pase el aire y fluya el aire para que se encienda más rápido la fogata. ¿Qué les parece nuestra fogata, amigos? Parece un meteorito cayendo, ¿verdad? ¿A ti qué te parece que sea, Beto? Un meteorito cayendo. Prendió bien, funciona el aire. ¿Sí? Mira todo lo que hace, amigos. Amigos, hay que tener mucho cuidado con sus fogatas porque se pueden hacer incendio en todo el bosque. Oigan, amigos, como sabemos, vamos a explorar de noche. No olviden suscribirse y tocar la campanita.